Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwakanie ũtongoi wa President Ruto vamwe na atandĩthya anene maikathoosye kana kũthooa kambuni wa Kenya Pipeline. Aineenea Chuka kauntinĩ ya Meru, Kalonzo nĩwaelesya kana mũvango wa kũthoosya kambuni ũsu ũkatĩĩwe nĩ ũtongoi wĩna mũvango wa kũthoosya nthĩ ya Kenya. Ayĩelesya ona kweethĩwa na ũtwi wa koti, ũtongoi ũla wũkĩte ũkavanga kũtũngĩwa kambuni ũsu. Robert Mbũĩ, ũla eatanĩte na Kalonzo Musyoka, nĩwaumbũla kana Kalonzo vamwe na ũlei nĩmo mongamisye kũthoow'a kwa kĩwanza kya ndeke kya JKIA kwĩ kambuni wa Adani. Stephen Mwema nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwakanie silikalĩ ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto ĩũlũ wa kwenda kũthoosya kambuni wa mauta vaa Kenya wa Kenya Pipeline Company, ayasya ĩseso yĩĩ ĩtwaiwe ũvathũkanu na mĩao. We want to tell any investor, because kutoka sasa kwenda uchaguzi unaokuja in 2027 ni 1 year na miezi 11. Ukijaribu kununua mali ya umma kwa njia isiyoeleweka bila parliamentary oversight proper, because hiyo yenu, Robert, ya Tuesday is not proper. First of all, mahakama imetoa a court order. You cannot even begin to discuss it on Tuesday. Itakuwa ni kinyume cha katiba, itakuwa imeharibu sheria nchi hii, and Chief Justice mwenyewe aliongea juu ya mambo haya na wale wengine, na judges wengine. So we need our country to be a country kwanza under God and chini ya ulinzi wa katiba. Aineenea kũya Chuka kauntinĩ ya Meru, Kalonzo ĩngĩ nĩwakũlya silikalĩ kwĩkĩa mĩtalatala myaĩlu ya kũĩva ala maisye mathayũ maandamanonĩ ma mũika wa Gen Z. Ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ mũyumbe wa Kathiani Robert Mbũĩ, ũla eandamanĩte nake ndambũkanĩ ĩĩ, vala wakũlya Kalonzo atw'ĩke mũsumbĩ asũvĩe amũika ma Kenya. Na jana akaja Profesa Makau ambaye ameteuliwa na Raila na Ruto kujaribu kulipa gharama ya wale watoto waliuawa. Ni wengi. Tangu 2017, hata mjumbe huyu anaitwa Mbũĩ, huyu mwenzako huyu. Unajua baba Raila alikuwa anasema, "Tutaelekea Canaan." Hatukufika Canaan. Yaani, mambo ya siasa ya Kenya ni ya ajabu. Alipokelewa, alikuja kama vile Gachagua anakuja next week. Raila kurudi sijui kutoka wapi, kutoka airport mpaka Uhuru Park, vita, bunduki, tear gas. Mpaka huyu mjumbe wa Kathiani akavunjika mguu. Akasema aliumwa na mamba, ndio hakufika mto wa Jordan. Unajua kabla kufika Canaan unavuka Jordan. Sasa huko Jordan, Raila alisema kulikuwa mamba imejaa, huyu aliumwa mguu. I hope they are going to compensate mheshimiwa member for Kathiani. Your Excellency Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nakuomba, ukipata nafasi ya kushikilia nchi, tafadhali tuchungie watoto wetu. Watoto wamehangaika, watoto wameumia. And I know you had a good plan when you were vice president ukiwa na Mwai Kibaki. Because not only did you bring free education, you also came up with Vision 2030. Ndio wakimaliza shule wapate kazi. Sasa hiyo Vision 2030 ilipotelea sijui wapi, ndio unaona watoto wanamaliza shule wanahangaika. Kavindanĩ kau, Kalonzo nĩwavũthĩĩsye mũũngamo wa kyama kya ODM ungu wa mũtongoi wakyo Raila Odinga, kĩla ũkwasya kĩ na kũũ kũmwe silikalĩnĩ na kũũ kũngĩ ngalĩkonĩ ya ũlei. Lakini hii tabia ya ODM, mguu moja iko upinzani, mguu ingine iko kwa Ruto. Waamue sasa. Nasikia wameitwa on Monday for a joint parliamentary group meeting. Nimesema wakifanya hivyo, huyu Mheshimiwa Robert Mbũĩ is a deputy minority leader kulingana na kikatiba. Stephen Mwema, Vilingi wa Maũvoo, vaa Mũtongoi TV.